Báu ăn song tổ hả nè. Chắc mẳn hả. Lăng ꞌva ón hả mẳn. ꞌMí chảu ón hả được ꞌva. ꞌMí chảu. ꞌMá hả nè. ꞌMá căn nọ nè. Kin khảu dai văn khảu lông na. Thân cóc vậy đấy. Kin pia khăn na dai pia lông năm. Pa na lông năm biên na hoa. Pa kin pia nơi biên ngoang. Ta vang cả na nông mưa bê tiên người chạy tiếc ca na la phên. Phép tiên chạy bay khém na khom. Bàn đường chạy mưa qua na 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 dăm ma. Qua đường chạy mưa qua na thăm na pơ. Bình thiên xuất ta thơ a chơ qua. Bình thiên xuất cờ hoa ra đời. Sai bình nam đông soi. Quan đường chạy tăm cá lá đau a hương. Trong xa ban chắc cá pháp đường. Trong xa ban thân pháp kế. Trong xa ban kinh phó mê a tô thư. Trong xa na đồng khao a răng dăm a. Trong hương na khăm lang mơ. Xa thúng đăm tòng con. Cái ông ho ha thầy ký nè. Ua đồng mường ông đăm đồng ho la rằng. Tí đang đang tí đăm. Ba đăm đồng đăm tòng cỏ. Mẹ pho lăng đó. Lương giang cho bà tươi cứ giang pê đa đang pê đa đăm. Đĩa lầm mưa đai đĩa chạy hà mưa qua. Xếp pi lâu cầu pi hăng. Xưa khát sai hai khát tệ. Chính pê đa hậu bia lung luân na pê căm. Căm khát lục lan na pê cò. Tàn kín lâu phẳng cai. Tàn kín ngai phẳng mồ. Lu la la ho ha giang. Ba khổ to mình kéng co khổ tay. Tung khai lê a tay ba khai na tay a màu. Dùm phì a ni nòng. Sa bê păn ton đon cổ păn pang. Năm này a năm mới a. Chất ngùa so a mùa thu. Đâu tuần đần thiên đức a. Sắm đế mư a phúc sinh. Đần thiên xa mư thiên khai. Ăn thiên khai hoang đảo. Mưa là cốc số cái mà tăng mương. Cá quân binh cái cường tăng ban. Dối phục pay sa đa bấm ma pay chuộc. Xe áo lẩu phẳng tai. Xe áo ngai phẳng mùa. Tất thua chỗ đinh long thân thân mồ. Tốc số đồng xa chơ qua. Tóng hương hoa ra đời. Sa tam giới à khuyên hương. Bính chư vương khuyên sa. Khuyên sa mưa đất tam khanh phủ. Lạng Sơn là tỉnh, Đông Binh ca là huyện. Khuất sa lăng tổng, khuất sa na sa. Hin đeng nè. Thủ công hin đeng nè. Bo tôm đeng à? Hin đeng, mới chắc bo tôm đeng đấy là nè. Kể với nè. Đâu à, mường hin đeng ca là thôn na. Thô ký chứng ngô ban. Ơ, ký kia. Cả ký cân chú đơn, chí thưởng hiến ban ban này. Chú đơn chí thưởng ban ban này. Pên na sa na thu ký than du các la vâng. Cung vang du cung a phu ô. Nhiều lăng than na chỉ mi na quay. Na quay lùng đứa nó a, giang du tu thế phần đường. Du lương giản phần mưng. Vâng hộ rạng tu tơ a bằng yên. Cơn cha mưa khai na tảo con. Yên hương bữa công đồng ông vô bếp. Cơn cha mưa công xa về a nửa. Yên hương mưa cửa phải về tơ. Ta tăng lễ gạo phiền phiền áo chính. Để đấy. Đầu trúc than kinh dài. Ngài trúc than kinh con. Than du các la vâng du phung phu hậu. Nhớ ngộ rạng tu tơ a bằng yên. Tu la nọ ha giang. Ta để lễ phẳng cai ngai phẳng mộ. Là công số tiền phẳng bữa là bình quản tiền lễ. Chơi phục bị xa đa trong thăm bấm bị chuộc. Quyện cha mưa cái na thùng na la lúm lầu. Quyện nương mưa thông khâu a đắm phươn. Thông na lươn đắm kê đắm mò nọ ha giang. Tăm du ca ca la vong. Tăm du cung a phu ô. Điêu lăng tăm ma na chi. Mi đơ đăng na quay. Na quay đục bóc chủ tu thế a pân nương. Ta quay lung lươn du lương giản pân mơ. Đăm du ca ca la vâng. dăm dú khung phủ. Băng ổ rang tu tơ a băng yên. Băn đảy chắc sưa nang, sưa nang ấy băn nả, băn nả. Mi nang mi pit lăng tơ ve. Bốc số khuyến xa nả chén khinh nả thản chương. Đinh chư vương khuyến hương nả chén lươn thản ngư. Đặt xa mi bính khinh thơ hương. Đặt pang mi lươn bính quan nả thơ xa. Quan hương óc đầu môn thắc đại. Quan hương cháy cưa đại thắc mây. Quan hương cháy phak cháy chi vì. Quan hương cháy phak chi a tròn phế phong. Quan hương cháy phak kép tu cầm. Quan hương cháy phak păng keo ơn nọ. Quan hương cháy bướn mãn dài a sao. Quan hương cháy bướn a tảo dài vi a. Quan hương cháy a chương a tấm pia nảy chương khếch. Cháy óc tấm pá pếch chương keo. Cháy óc mưa đăm kín khẩu soi a leng. Pháp kín keng soi khẩy. Gần chếp pa đây khẩy a. Bắn lá khẩy kín na phiền. Quan hương cháy bề trên kín cứu a. Quan hương cháy óc thông khấu lê tàn nua. Cháy óc thông khấu nua a tàn non a. Khấu chọn tàn bờ. Kéo chất ta cuôm nua mà thòng. Quan hương cháy có chia phang a nam. Quan hương cháy có sa phang a nam. Cháy pa na đa bai a kín. Cháy pa nim bai nhôn. Cháy a mưa có pục lăng bản, cháy có nhàn lăng lươn. Cháy mưa lì tham pheng. Cháy mưa là mệnh ha sao. Cháy giáo nói thu seng. Quan hương cháy tam vàng thanh đế. Quan hương cháy óc vế thanh nam. Cái văn cốc số tiên pang. Nam cái văn na tiên lệ. Kí cái mưa đà. Đinh cái văn cốc số nhà sư a tiên pang. Mứng nả vả cốc số đơ. Nảy chứ vả cốc số đơ. Đinh cái văn cốc số nhà sư a tiên pang. Ta quân quan na tiên na lệ. Tâm pháp kế tâm minh. Linh pháp luông tâm ma. Khai tâm ma lục kinh. Khai tơ vinh lục beng a. Linh pháp du về đấng giòn óc bằng. Cơ quan đã sắp máy nóc ra đình. Chống khai thúc lần sinh ba hồi. Chẳng bị hút tiếng coi á khinh không. Ma là thái ma lầm chuốc mộ. Yau pit tó chụp ca liền năng. Mới au pháp tó tăng liền ai. Suối xa na khương hương na thơ. Mới au thầy thứ năm ma tong con. Cha sư au. Chít hương lông cái đấy mà, mình miền bố hương nữa. Miền bố hương nữa. Cha sư au hoang giang hào quang thơ. Sư ông răm tong cỏ. Sư ông hào lộc giang. Hào quang đang nhi pháp. Sư ông răm tong cỏ. Sư ông hào la giang. Hào quang đang ớt thơ. Sư ông răm tong cỏ. Sư ông hào liêu giang. Hào quang đang ớt thơ. Nam tứ hào bang giang. Nhập tế cư vi giang. Hào quang đang pê thơ. Cái thế nó cũng tăng hẳn. Tô sư lai đạp pháp cơ lai tên. Pháp kê họ lãnh giang nguyện giang. Tô giang tảng giang bế giang. Lưu giang. Lim họ bó giang. Đi họ đoàn giang. Ô họ trương giang. Pháp họ phạm giang. Đấu càng tàng lâu kinh. Mới au tổ sư tín đổi mây pây đổi thơ. Cát lê khói say căn ma. Cát pang say căn dơ. La lia thưa tăng pây. La lia cường tăng phái. Cường tăng phái na đây. Cường tăng pây na đa. Mới au tham tim năng leo lên. Mới au pet tim năng leo lên. Mới au thầy bố ông Ngọc Quang. Mới au tướng Vinh Tản Hào. Mới au quan đại bố hào làng. Mới au thầy năng nằm tăng bác. Mới au thầy năng khắc cả tăng lây. Mới au thầy đắm nằm lim ni. Mới au tướng đắm nằm mà thi pi. Đắm thím văng cầu giòn. Thói ngân chạp na phiác. Lạc máy o khảm lăng. Mới au binh lính si liệng khoăn. Các quân qua na liệng viết. Binh chiếu đinh ngà ngộ sai. Binh thiên khai ngọc quang. Tướng Vinh Tản Hào. Quan đại bố hào làng. Thầy bố năm qua tha. Thầy bố xa qua na. Thầy Bắc Phượng nấu ma. Quan qua phả au tin. Mới au thầy kín tham tam lách. Mới au thầy kín chất ta tam khang. Kín chất na phồng cang. Kín cang na phồng nín. Mới au thầy thứ ngâm thòng bác. Mới au thầy bếc ta pa thọn căm. Cơm đá sắc dùm dâu. Đắp ná ngâu mai năm. Thầy mai năm ngâm ngâu. Thầy Ê, dú dâu đăm sác. Phăn phi nả pom nả. Khá quí nả ăn tên. Loi quí như a loi meng. Teng phi như teng ruốc. Dọn phi như dọn phắc. Nhắc phi như nhắc tong. Loi quí như loi meng. Teng phi như teng cay. Mơi au thầy thứ tâu a mảy khoang. Thầy hát cốc tam tay cải tam tăng. Tong au thầy thứ tâu mảy tăm. Thầy là bổn tăng pang. Thầy qua đa đa chang mương. Thầy thứ tâu mảy tăm. Thầy là bổn chang pang. Thầy thứ tâu mảy thiếc. Tương phi khiếp cả pét teng. Thầy thứ tâu mảy ngắm. Kin con thầy kin đăm. Bắt khuăn thầy pay con. Thầy thứ tâu mảy ngua. Thầy khoa nôn chang pang. Thầy mã mã phi thang. Thầy thứ tâu mảy ngua. Thầy áo thang thang mà mình ngắm. Hả? Ủa, thong mẹ à? Ok, uôn. Ok, mình uôn vậy bà.